He's funny. Oh, mae'n dda iawn. Now, let's see if you can impress Daniel Glynn as much as you impressed Caryl Parry. Now, ni weld, I will try my very best. Ond yn gynta. Mae Daniel Glynn yn y tŷ. Digrifwr y hanner, coelwch fi. Mae gynno fo jokes i bob sioe a gwyl, ond ydyn nhw'n addas ar gyfer sioe dy syl. Cool. Gobeithio. Wow. Good. Mae'n neis dy gael di yma. Diolch yn fawr am y gwahoddiad. Falch iawn i fod yma achub yr iaith unwaith yn rhagor. Achub yr iaith, it's here to save the language. This one's going to have to slow down a little bit. Mae gen i... Whoa. Rydw i yn siarad yn gyflym pan o'n i yn symud lan i'r gogledd. Symudais lan i'r gogledd. Oh, that's slow. Do, byw yn y gogledd? Am 2 mlynedd, do, am Bangor. Really? Is i coleg normal. Coleg normal, 3 reswm. Eisiau coleg Cymraeg, wrth gwrs. Eisiau antur adventure, mynd lan i ffwrdd i Bangor. A hefyd, wedi cael lefel A rubbish. Felly ddim lot o ddewis dy fi, ti oed? Ac oedd Bangor yn hapus i di gymryd. A peth cyntaf nath pobl dweud, da chi gyd yn siarad fi ffast yn y south? Like, you are. Da chi gyd yn siarad fi ffast yn y south? So, dwi yn siarad yn gyflym. Y blynyddoedd ti'n dod? Dwi o Gaerdydd. Ond roedd fy nhad yn dod o Sir Fôn. Ac roedd mam yn dod o Llundain, so mae ti Llundain, Caerdydd, Sir Fôn. So I think I know everything, Matt. I think I knows everything. A dwi'n gwybod bo fi'n gwybod bob dim yn dod tad. Ti'n neud acen gogleddol, da iawn? Dwi, pan dwi wedi gwylltio, mae'r Sir... Gwylltio, angry. Mae'r Sir Fôn yn dod allan yna i fel yna. Di, dad. Gallia! Wna. Right then, show comedy. Da ni sioe comedy dwyieithog, bilingual, i ddysgwyr. Y cynta ac yn y hanes y byd. Felly, yn dechnegol, y gorau yn hanes y byd, achos un cynta. Enw'r sioe ydy The Dragon Has Three Tongues. A mae e'n sioe, er bod e'n Saesneg, mae e'n Gymreig iawn lot o jokes yn biti treigliadau. Ond i bobl i ddysgwyr, sioe i ddysgwyr, sioe unigryw iawn. Felly, ydych chi'n defnyddio Cymraeg a Saesneg wrth wneud yr... Bendant, ie. Mae'n tric bach clyfar iawn. Pan dwi'n siarad, dwi'n ddwyieithog, hollol ddwyieithog, dwi'n siarad Cymraeg a Saesneg weithiau ar yr un pryd. Sometimes at the same time. Dyna dwi'n hoffi rholio. Be dyn ni wedi ddim yn sioe is no knowledge of Welsh necessary or indeed English. So mae croeso i bawb. Mali awyr yw mali awyr mewn unrhyw iaith. Allai ddim meddwl am ddim byd anoddach. It must be so hard. Neu, fel, reit, rhaid i fi sefyll yna a neud iddyn nhw chwerthin. Mm. Oh. Ond ti, beth wyt ti'n neud ydi paratoi? Ti'n mynd jyst troi fyny yn anffodus, ti'n methu jyst troi fyny a freestylio. Rhaid, ti'n jyst yn paratoi, dysgu, a wedyn esgus bod ti jyst yn neud y holl peth fyny. A siarad efo ffrind, neu? Ah, siarad gyda ffrind, siarad ffrindiau, tîm ffrindiau gyda Rhys Ifans. Ydw, ffrind byr iawn i Rhys Ifans. I ddim yn byr na. Fi ddim yn hongen lot efo Rhys, achos mae o mor dal. Fi'n goffa cerdded ti'n meddwl fel hobbit bach, ti'n meddwl. Rhedeg yn gyflym Rhys. Ti'n meddwl Ewok pan fi efo Rhys. Yn cario bagia. So do, ond ie, mae Rhys, dwi'n efo Rhys ers o'n i'n 20 mlynedd oed. A ti newydd fod, wel, chydig yn ôl, wedi bod i America i ffilmio. Beth oedd ti'n neud te? Cyfweld efo Rhys, gofyn yn hytrach na gofyn am ei yrfa, his career, gofyn am y job. Beth ydy'r job o fod yn actor ar y lefel yna? A maen nhw'n cael eu talu'n dda iawn, ond mae o'n lot fawr iawn o waith oriau hir. Oedd e, i fod yn onest... Felly, di o ddim yn glamorous? Oedd i fod yn onest, oedd o bach yn ddiflas. Ie? Ti'n siarad cofio steroid a wedyn... A mae'n sonio'n gret, ond fedri di ddim, os yn i'n mynd, os yn i'n cael PS3 a Xbox, ond ddim fel yna, mae'n gweithio achos mae'n goffo bod yn barod ar gyfer y perfformiad. Achos pan mae'n mynd, right, quick action, mae'n goffo bod yn barod iawn. Quiz cyfieithu! Os ydw i ddim yn gwybod, ydw i'n deud pas neu pasio? Mae fe ni ti. Dyno, dwmbo. Sa'n siw. Rwan nawr. Sa'n siw. Barod? 1, 2, 3, bwsh. Laff. Chwerthin. Dragon. Draig. Tung. Tafod. Cardiff. Caerdydd. Hero. Arwr. Shirt. Chris. Bright. Bright. Golau. Llachar. Funny. Doniol. Armpit. Cesail. O, da iawn! Ie, dwi'n Gymraeg i mor wael bod ddim yn gwybod armpit. Wel na, jyst mae'n air od i roi yn... Rhywbeth rhaid bod fi ddim rhywbeth yn ymchwili. O, wel, dyma, oedd nhw'n gofyn am unrhyw sgiliau ychwanegol a fi'n gallu mynd... Efo nghesa, falle. Dyna pam, falle. Reit te, sôn am achub yr iaith. Faint y sgôr ti wedi gael?
dim yn rhydd rhwg dan met. Reit rhwng Elin Fleur a Bryn Wil gyda 9 o bwyntiau. Naw! Mae'n iawn yn dweud. Chydig bach yn well na Bryn Wil. Mae'n dod o Clwyd sy'n ni'n gobeithio hynny. Ond yn joker. Dwi'n hoffi bobl Clwyd a dwi'n hoffi bobl y deddwyren achos mae'n acennon ni tipyn bach yn od. A da ni'n dy hoffi di achos ti'n neud i ni chwerthin. Diolch yn fawr iawn. Chi di neud fi chwerthin hefyd. Ie, am y rheswm. We make him laugh for all the wrong reasons. Yeah, well, that's fine. Nes di weid y wrong Guilty reasons. Pleasures. A chwerthin ydi yn gair yr wythnos this week. OK. To laugh or laughter. Felly, Ed, wyt ti am neud i ni chwerthin? Chwerthin. Mae nhw'n dweud bod chwerthin yn dda i'r enaid. Chwerthin fyddai i hitnes yn hen daid. Mae chwerthin yn codi'r galon yn syth. Dewch i chwerthin hefo fi am byth. Yr unig beatboxer yn y byd sy'n treiglo. A mae'n gallu defnyddio Cymraeg a Saesneg. Ie, yn iawn, mae'n berffaith. Reite, os ydych chi eisiau chwerthin, cofiwch fynd i wyl, wel, i tafwyl. Tafwyl Noson Gomedi, chweched yr hugen Noson Gomedi yn y Bunkhouse am Noson, lle mae yna stand-up i ddysgwyr yn ogystal â stand-up yng Nghymraeg hefyd. Noson arloesol. Beth sy'n digwydd nesa? Hey, we've got somebody else who's quite funny. We've got a comedian on our books called Adam Gilder, and now he's from Bontypridd. O Bontypridd. Now, he notices bizarre things about translations. It's hilarious. What's the translation today? Heddlu. Police. Yn ddiddorol.